Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Nishari shikachin kala poppy lui shimit khavai campaign eina khangasan kazip ramvali khuikāhaira. Congress wui Bharat Jodo Yatra aja zatphok haira. Leikhyang athor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang ina pāmidalei. Paobing hi maisā eina nganā ngarumsa. Baptist Churches Forum Ukhrul eina Ramva Baptist Church na thānda ari arai shichin khangui kala poppy lui khavā maramli kashini awareness campaign eina khangasan kazip khuikāhaira. Kazip chi Tangkhul Naga Long, Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Mayar Ngala Long, kala NGOs bingli ngashikta Ramva Baptist Church li achahon tarik 6 eina ayā zimiksho rungmiya. Campaign kala khangasan kazip chi apam chiwui khaung 22wui vuyang rungkhamina. Kazip chili khaung 12wui awunga ngarā, la village authority members bing, church 26wui pastor bing, church kathānabing, shanao kala mayar ngala long kathānabing zangda yarui kathānabing 200 kāda vāzanga. Ari arai shichin khangui addict zikahai hikathāwui eina shimkhur yaruili sāzada khalei, kala Kamjong eina Ukhrulli poppy lui khavā mayāsangda khalei, la ainna makhamayā drugs semda khaleiwui angaret ngasanda maram hiwui vang mi avavana sāran maramlila ngasanhaira. Naongarāna ari araili matāzang khavai, la tāzang kahaibingli kathāda ngachinmira kaji maramlila ngasana. Khangasan atamli Tangkhul Shanao Long President Thingreiphi Lungharwoshi, Tangkhul Naga Longwui Vice President Tuisem Khamkhar, kala Tangkhul Mayar Ngala Longwui President Somatai Machenaona thānda khuikāya. Chili yaruinala mathālāk eina sharuk khuida ari arai nishali ngarar khavai zatvāki kaji phaikar khuiran maramli ngasanhaira. Maram chiwui vang khaung 22wui cluster committee la semhaira. Committee chiwui convener Ramvawui headman Wungnaoyo Zimikli kapangsanghaira. Shokvao Village Authority member Khayuingam Kapai, Tashar Shanao Long Chairperson Wardam Shokungnao, Shangshak Katamnao Longwui President Chisinmi Varu, Lungshang Baptist Church wui Pastor Shangrevao Chahongnao, Ramva Baptist Church wui Pastor Reverend Sani Ningshen athumli committee member sāda kapangsanghaira. Committee china nisharili khangasung campaign chi kachuimida nishari shichin khangui kala poppy lui khavā hi shimit khavai sākapai apong khuishokmira da hānga. Atam kasāngkha marlāk eina ngazekra kahai Congress wui Bharat Jodo Yatra aya launch sāhaira. Ngalei hiwui richumnaobing reisang hakkasang khuira khavai kasāli khokkha sāsāda zatda khalei yatra chi kilometer 3570 kāda zatra kala china Indian politics li khamataiya khangachei khuira khami atam ngasāra, la Congress tharkasangwui tuitak kakhui atam ngasāra da Congress General Secretary in charge Communication Jairam Ramesh na hānga. Yatra chi haophokta Lansinrinli mangarai kaja yarui shangli khangakai khangakaka politics apam akhamangli pangshap haikahai hikathā hili rinda khangachei khuira khavai sāra da hānga. Yatra chi mahaophok michao ranglaga aya Congress kathāna Rahul Gandhi na Rajiv Gandhi Memorial li seihā kasā kazipla vāzanga. Kala Tamil Nadu Chief Minister M.K. Stalin, Rajasthan wui Ashok Gehlot, kala Chhattisgarh wui Bhupesh Baghel la zangda Bharat Jodo Yatra chi Rahul Gandhi na Kanyakumari wui eina haophok khamina. Bharat Jodo Yatra chi zimiksho 150 zatda state 12 kala Union Territories khani makānra. Kala state kachivali Congress na teokhamei chang eina yatra chi makhokmira da Ramesh na hānga. Rahul Gandhi li Congress kathāna 118 ngasoda athumna group ngatateidali khararchan kasā samphangra da Ramesh na hānga. Bharat Jodo Yatra hina ningkhān samphang kahai India wui hakmeikap kaji mass mobilization program ngasāra da hānga. Priyanka Gandhi Vadra na video eina chānpao hāngchiphunda yaruina yatra chili zangkapai zanglu da kasatsanga. Priyanka na kahāng, ngalei hili makhamashung politics ngareoda akachang maramva mangasanmithura, chiwui vang yatra hi zatda yaruiwui issue otman kakā langhai khavai apong ot masamkaphang hikathā hili mik zangmi khavai kasāna da hānga. Yatra chi officially aya launch sālaga Rahul Gandhi na Congress leaders bingna thānda aja ngathor pung 7li zatphoka. Rahul Gandhi na kahāng, sorkarna athumwui shongfa saikora shatkhami haowa. Congress kathānabing, opposition kala yaruili parliament li mamatuingasakthu, athumwui microphone sāshibitmi hao, athumna China wui attack maramli ngazeksa chilala mangazekpaithu, unemployment kala otman kakā maramli ngasansa chilala mangasanpaithura da mathang Mehengai Bal Hala Bol rally kasāli Gandhi na hāngsanga. Shongfa shatkhami sir haoda yaruili khavā apong himang taikahaina. Ngalei hiwui richumnaobingli khamashung chi hāngphalungra da chiwui vang yatra chi haokaphokna da Rahul Gandhi na hānga. Yatra kazat chi ahang khani eina zatra, akhana ngathor pung 7li zathaira, akhana ngashun pung 3:30li zatphokra. Ngashun pali yarui chungmei rāzangra da hāngda lei. Bharat Jodo Yatra li kazangbing china thangkachida kilometer 22, 3 zatra da leiya. Congress na kahāng, yatra hi PM wui Mann Ki Baat kathā maningla yaruiwui ningkakharik Delhi shāvāranu kaji kasāna. Congress wui kathānabing Rahul Gandhi zangda mi 119na yatra chiwui shongza peichaoda kazat kilometer 3507 hi zatra. Chili akhum thumrā shanao zangda lei. Yarui yatra chili sharuk khuira da mi 50,000na mingchan sāhaira. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ NACO AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Okathuiwui bodybuilding physique sports ngahānli vāzangkida khalei Solimla Chajona khangarān sāda Ukhrul Phungreitang East li khalei Royal Gymnasium li training shakzangda lei. Ajakum khayon kachāng Thailand li rungkida khalei 13ma World Bodybuilding and Physique Sports Championship li Solimlana senior model physique 160 centimeter wuili vāngahānki kajina. Achahon thang Maldives li rungkahai Asia Model Physique ngahānli Solimlana silver khayui mai khayā samphangda chili mathāda kasāwui eina World Championship chili vāzangkhavai kapangkhui kahaina. Leishinao Solimlana vāngahānki chili kakatom chitheida Kamjong District wui DC Rang Peter na lupā eina khangachonla mihaira. Ngahān chili vāzangkhavai Solimlawui khaung khavā ticket wui aman lupā 56,865 aya DC Rang Peter na pāngran sāhaira da Chajoli tamkhami Royal Gym yangsangda khalei L Robert Meiteina pao miya. Uru Trust na makhok khami The Basic hoda SSC exam wui vang General Foundation Course haophok haora. Course chili SSC exam, MTS, GD, CHSL, CBO, CGL, Selection Post, Target SSC CBO 2022 hikathāwui vang tammiki kajina. Chili subject Quantitative Aptitude, Reasoning, English, General Awareness hikathāla zangda lei. The Basic General Foundation Course chili study materials peida mira, kharekum ngahānkahai question bingwui maramli khangasan leira kala haptatawui assessment leira. SSC exam center Ukhrulli khuikahungli akhavābingwui sākharan kasā eina ngasoda Uru Trust nala sākashap sālaga chotlak eina khuikahungna jiya. Kha saklak eina exam center khuingmihailaga center chili candidate maleilākthuda khuithuihaikapai apong leida lei jiya. SSC exam center chi Ukhrulli leipapam khavaiwui apong machukta kala Tangkhulnao exam kathāwui culture hi theithangmeikhavai Uru Trust na coaching center chi haokaphokna da hānga. Katamnao Long ngateiteidanala chiwui awareness hāngmi maron ngarok sersada Uru Trust na hāngchiphuna. SSC wui The Basic General Foundation Course chi ajawui tarik 12 thang ngashun pung 3li haophokra. Apamna Uru Trust Center, Khampasom, opposite Pride Boarding, Star Hotel to SP Quarter Approach Road, Ukhrul. Course wui aman lupā 5,900 29na. Kala chi akai khani eina khareli 3000, kakhane kashanli 2999 da shansangpaiya. Sakhali miser akha lupā 5,400 eina mira. Uru Trust na rungmida khalei SSC wui exam course maramli kupmeitheingaibingna 872989098 maningakha 8119953916 li ngahānmāpaira. Achahon phei kachāng thākahai TET exam wui result shokhaira, kha result li makhamashung zanghaowada Ukhrul Center wui TET admission masāpaiphumra jihaira. Result maram hi Tangkhul Katamnao Saklongna yangsangda result chi unfair sāhaira kaji hānga. Chithāda sāda result maram chi mathārsangranglakha eina tangda Saklong chiwui azingli khalei Ukhrul Center wui TET admission process hold sāsāra kaja masāngasakphumra da TKS Education Secretary na yaruili chishat khami pao mirāya. Result kasemli makhamashung leikahaiwui vang tharkhui khavai admission li hapta khalei hi yaruina phaptāmida cooperation khamilāklu da Saklong china hāngchiphuna. Myanmarnaobing Mizoramli ngayinkhui khavai yamkazang mi mashing 30,000 kāhaira. Achakum Myanmarli military pangshap leikaphokwui eina international thari makānda mi mashing 34,000 apā akha hi Mizoramli ngayinkhui kahai kahaina, aruirui 99,253na ngayinkhuida lei da Home Minister Lalchamliana State Legislature li hānga. State sorkar china Myanmarnaobing chili machutkhui mamānda refugees 30,177li certificate mihaira jiya. Lalchamliana kahāng, athumli khangachonli shichin khavai State Disaster Management eina Rehabilitation Department na lupā crore 3 kāda mishokhaira. Thari makānda ngayin khavai phākazat Myanmarnaobing achahon hapta changla ungzangda leifuya jiya. Mizoramwui district tharuk Champhai, Siaha, Lawngtlai, Serchhip, Hnahthial kala Saitual hi Myanmarwui Chin State eina international thari ngarumda Myanmarwui eina ungkazang chi kachungkacha Chinwui eina nanchiya. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Board of Secondary Education Manipur na rungkhami ajakum HSLC wui compartmental exam aya haophokhaira. Porikha chi Jiribam Higher Secondary School li haophokta ajawui tarik 14 eina tangda thāvāra. Jiribam Higher Secondary School wui center chili katamnao 42na compartmental porikha chi thāda lei. Porikha kathā chili khanganang khangazai otshok mashok khavaiwui vangla police personnel bingna mathālāk eina yangsangmida lei da hānga. Ngaraikacha compartmental wui porikha chi Senapati wui Bethany Higher Secondary School lila sāda lei. Senapati District Student Association kala the District Student Apex Body bingnala center chili yaovāda porikha chiwui alungli khamashung khangarong eina thāngarok khavai vāyangsangmihaira. District ZEO kala awui team bingnala vāyangsanga. Textiles, Commerce and Industry Minister Nemcha Kipgen na aya Food Processing Industries wui Union Minister of State Prahlad Singh Patel li awui New Delhi shimli samphanghaira. Nemcha Kipgen na kahāng Manipur li leida khalei theishirai, hanshirai kala theisui ramrabing hi quality mathālāka kala ayar ngaleili yorshokpailāk kahaina kajina. Langmeida international leinganonglila athumwui eina Ithumwui eina kashok kashak kazābing chi aman kasaka ngasāda lei kaji hi hāngda, Manipurli leida khalei food processing industries bing hi sakta khuilaga reikasang khuirāmi khavai Union Minister li pohaira. State li leida khalei district kachivali reikasang hakkasang vāshungmida, okathui apam ngateiteidawui eina haklāk kahai leinganongwui ningkachāng chi ngarānmishap khavai sāmilu kajila kapo chili zanga. Chieina ngasoda Manipur food processing industry wui infrastructure mathāsang khavai proposal la Union Minister li misanghaira. Minister Kipgen na Prahlad Singh Patel li vākhangahān chili Textile Commercial Industries wui Commissioner Pradeep Kumar Jha la ngasovāya. Imphal West wui Lamsangli khalei Praja Higher Secondary School li chishutmi mapaikhamiwui vang katamnaobingna protest pamhaira. Katamnaobingna kahāng athishurda worshim chili higher secondary level wui history, geography, economics, computer science kala lab technician wui chishutmi makhaleina. Chishutmi makhalei chi 2021 wui eina hithā rāshung kahaina, kala chi sorkarnala mayangsang khamina da hānga. Worshim chili vātda khalei chishutmibing chi kathakwui alungli chipuimida khangachā class leingasak khavai kasir haira. Kalikathā maram chi mayangsangmiakha lungsangkhamei agitation li ngasoda class boycott kasā haophok haora kajila katamnaobing china hāngmathin haira. Class 12 exam thāki kaji nganai mamān hailala, chishutmi mangarin khamila class khuingasenglala mathāda makhuimi khararwui vang eina hikathā protest hi sālaga sorkarna theimida vātda khalei chishutmibing chi hapta akhawui alungli khuisangmi khavai kasāna da katamnaobing china hāngsanga. Khangachei makhuirāmiakha class boycott sāvāshungra jihaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Nishari shikachin kala poppy lui shimit khavai campaign eina khangasan kazip Ramvali khuikā haira. Congress wui Bharat Jodo Yatra aja zatphok haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.